Croeso i eitem bach newydd gyda ni fan hyn ar gyfryngau cymdeithasol Mentor Cymdeithasol Llanelli, lle byddwn ni'n cyfweld pob wythnos nawr gyda rhywun gwahanol o ardal gwednraeth a Llanelli i weld shw mae bywyd nhw wedi newid yn ystod y cyfnod o 9 mis dwethaf. Ni'n lwcus taw yn gwestiwn cyntaf ni fan hyn yw Cadeirydd Mentor Cymdeithasol Llanelli, Gwyn Elfyn. Felly croeso a diolch am ymuno gyda ni, Gwyn. Diolch, Aled. Fel ni'n gweud, wy'n siŵr am y lwcus, ond gwyn i weld nawr bod ni'n mynd mlaen. I ni'n byw mewn byd go wahanol yr arfer ar y bryd. Gwahanol iawn, a fi'n credu bod rhaid i ni dderbyn am beth yw a mae hynny'n ei bywyd yn haws wedyn. Os ydyn ni'n frwydro'n erbyn yr elfennau, fel maen nhw'n gweud, mae'n ei bywyd yn anodd iawn. Ie, na beth yw bendant. Felly, os a fi'n ôl chi nawr i'r cyfnod clo cynta, fi'n gwybod mae'n teimlo fel amser maith yn ôl nawr, ond dim ond 9 mis yn ôl o de. Faint o bethau gyda chi oedd ar y gweill yn y dyddiadur yn y cyfnod ni, a faint o bethau gath i effeithio gyda'r cyfnod clo cynta yn y gwahanol llynedd? Wel, oedd yr oedfaon oedd gyda fi gyd yn amlwg yn cael ei effeithio ar coeddiadau mewn capeli eraill. Fi'n mynd i gweld neb o capeli eraill ers blwyddyn bron. Ond yna nifer o gyrdde diolchgarwch erbyn yr hydref o rhaid canslo'r rheini weddol o gynnar yn dyfe. Pethau cymdeithasol fel y boreau coffi a'r gymdeithas diwylliadol. Ac yna fwy eang, mi oedd cyngor undeb ran i bynwyr. Wy'n eistedd hwnnw sy'n cwrdd gregynog ddwywaith y flwyddyn. Ond un peth o'n i yn gofidio bod fi'n golli oedd angladdau. Ges i lythyr i gysgodi oherwydd y meddyginiaethau wy arno a yn sgil hynny o'n i'n cael wneud angladdau a fi yna gwpl arw gyda fi ddyn ni wedi hoffi wneud yr angladdau, a felly mi oedd hynny'n loes calon i fi a gweud y gwir. Ond dyna ni, dyna fel oedd i oedd rhaid i fi erbyn am ddiolchgar i'r rhain nath yn lle. Fe gollon ni wyliau, fe gollon ni un gwyliau le o'n i fod i fynd i fel y Monaco Grand Prix am y tro gyntaf, mi oedd hwnnw lawr y pan fel maen nhw'n gweud. A un peth nath i oedd e'n sgil, y clodd taith i Oberammergau i weld y passion play maen nhw'n galw un sy'n cael ei wneud, yn cael ei chynnal bob 10 mlynedd. Ond ni wedi trefnu trip ar y 40 ohono ni o'r cwma o'r eglwysi yn mynd yn anffodus, bu o'r rhaid i ganslo fe. Ac yna'r sioi a'r steddfod yn y garafan, wrth gwrs, yr hyn i wedi mynd. Un a gwyliau llong ar hydref, mae wedi bod y flwyddyn. Ond yna, dwi'n iach, fel teulu. A mae rhaid derbyn y pethau yma, fe ddaw cyfle eto. Na, bendant. A na fe sy'n wahanol o ran y cyfnod clo cynta, wel, oedd y dyddiadur yn llawn gyda pobl, oedd na weithgareddau ar y gorwel, a rhwng o'n i'n mynd o'r gwahanol mewn i'r haf, lle mae pobl yn neud fwy o bethau. Na'r gwahaniaeth rhwng y ddoi cyfnod clo sydd wedi bod ddarni. I ni'n ymwybodol nawr bod cyfnod clo o'n nhw'n mynd i ddod. Felly, ond oedd un cynta yn sioc enfawr i ni gyd. O, ni'n sôn am wyliau fyna, wel, dwi'n mynd credu bod neb dwi'n abod beth bynnag wedi trefnu gwyliau nawr. Mae pawb yn derbyn. Mae'n amlwg bod yna'r rhai fysen ni ddim yn hedfan ac yn mynd ar grews a dim yn sicr am spel go hir. Felly ti'n bod fi'n credu bod, fel ti'n gweud, mae hwnna yn golygu na dyn ni ddim wedi trefnu gymaint o god gyda ni ar y gweill fel arall yn dyfe. Na beth yw ie. So, i ni gyd felly nawr wedi gorfod newid sydd ni'n cyfathrebu a chadw cysylltiad gyda pobl. Sut ydych chi wedi ymdopi gyda'r newidiaeth technolegol fel petai i ni wedi gorfod dod yn gyfarwydd gyda? Wel, dwi wedi mwynhau dysgu sydd wedi gyrraedd pobl mewn dulliau newydd. Dwi wedi bod yn recordio myfyrdodau a'n darlledyn ar YouTube yn gyson. Dwi wedi cynnal oedfaon a cerdded plant ar y Zoom ac wedi denu cynnig lleidfa eang. Mae rhaid i fi gyfadau wedi cael siom o'r ochr oren y pethau. Mae rhaid i mi ganmol, ti'n bod rhai aelodau yn ei 80au sydd wedi defnyddio Zoom am y tro cyntaf mwyn ymuno yn yr oedfa. A mae wedi galluogi ni gynnal cymundeb gyda'n gilydd syrwbeth oedd rhywun nifer wedi bydden nhw'n dymuno wneud. A fi'n credu bod e wedi bod yn brofiad newydd, ond yn brofiad cyfoethog i'r hefyd, ac yn dangos, fi wedi gweud ers blynyddau, bydd yng Nghapeli yn gwybod bod fi'n gweud fel, dyw'r neges ddim yn newid falle, ond mae modd i gyflwyno fe mewn dulliau ar gyfer yr oes. A mae wedi bod yn newid mwy chwyldroadol yn hanes allai cyflwyno neges yr eglwys, na sydd wedi bod ers canrifoedd falle. Un o'r pethau o'n i'n gweld gyda'r symud i'r byd mwy technolegol yw, i ni gyd wedi dysgu gyda'n gilydd fel petai, fel i symud ymlaen a fel i wella. Oherwydd
dyna fel oedd i, o'n i gyd yn dysgu gyda'n gilydd, pawb yn helpu gilydd, ddim yn ymwybodol o hwn a'r llall a beth bynnag, ac ati fel y fe. Licen i ddysgu mwy a gweud y gwir, achos mae'r posibiliadau yn eang iawn. Ydy. Mae'r posibiliadau yn fawr, ond bod eisiau falle chydig fwy o wersi arbenigol ar nifer ohono ni'n dyfer mwyn wella bethau. I ni'n eitha, siwr allai weid, ni'n eitha amrwd, ni'n eitha ro yn yn gallu technolegol, am byddai'n braf i gael falle ehangu ar hwnnw mwyn cyflwyno mwy ynddo fe. Ie, bendant, na beth yw e, cytuno fyna Gwyn. So, un o'r pethau i ni gyd wedi gweld yn anodd yw gallu gweld teulu a ffrindiau yn ystod y misoedd dwetha. Fel i chi wedi mynd ati i gadw cysylltiad gyda nhw, wedi ffindo fe'n anodd neu wedi dod i'r arfer nawr o'r drefau newydd? Wel, do wedi dod i arfer, ond mae'n dal yn anodd. Yn y modd technolegol eto, ynddo fe? Mae FaceTime wedi bod yn fodd i mi gadw mewn cysylltiad gyda mam sydd wedi bod gyda'n chwaer lan ym Mhontaman ers y dechrau. Yn y cyfnod pan o'n i'n cael mynd, o'n i'n gallu mynd i'r ardd ati ar rai adegau. Dyw hwnna'n wedi digwydd ys misodd nawr. Ond mae'r un dill wedi'n galluogi ni hefyd i weld wirion bach sydd gyda'n lan yn Sir Drefaldwyn. O ran ffrindiau, wel i ni, mae'n agrew ond ni sy'n afem dar yn gwyliau gyda'n gilydd, ni wedi bod yn cynnal quiz wythnosol ar Zoom, a fi'n cael bod lot o deuluodd a ffrindiau wedi bod yn gwneud hyn, a mae hwnna'n tynnu ni at yn gilydd. Ni wedi mwynhau rheini'n fawr iawn, wedi defnyddio nhw fel rhyw fath o esgus i gael noson allan. Dyw e ddim rhywun peth na, dyw i'n cyfadde hynny, ond eto i gyd, mae gyda fe i'r unweddau. A mae wedi bod yn help. Fi'n credu wedi bod yn help mawr, ynddo fe. Ydy, bendan. Ydy'r quizzes dal yn mynd gyda chi, Gwyn? Ni wedi bod ar stop dros y Nadolig. Mae'n bosib bydden nhw'n dechrau nôl nawr, bydden ni rhywun na neges, os rhywun yn ffansio quiz nhw'n stawt a byddwn ni nôl yn ei chanol i. A maen nhw'n gret. Wel, bydd yna gyfnod fi'n credu nôl ar ddechrau'r cyfnod clo cynta, le oedd e fel bod pawb yn gwneud y quizzes ma ar-lein. Mae fel sef bod nhw wedi ffislo mas nawr, ond i fi'n bersonol yn mwynhau quiz a pethau, so mae wedi bod yn ffordd gwych i gadw mewn cysylltiad a cymdeithasu gyda ffrindiau a teulu ac ati. A fan hyn eto, dysgu'r siwr i roi lluni arno, a roi sain a bethau, a fe ti'n gweud, ni gyd yn dysgu gyda'n gilydd, a derbyn bod ni gyd yn amaturiau llwyr, ynddo fe. Ond mae wedi bod yn brofiad da, a mae wedi galluogi ni i weld yn gilydd. Os mae hwnna rhywbeth newydd, fi'n credu, a ni'n meddwl blynyddau nôl, fi'n credu, yn teulu ni er enghraifft, mae'n heulu i mwyafrif llethol hynny nhw'n y gogledd. A wnaethon ni lawr i'r de, mi o'n i'n dod lawr yn 1968, sy'n flynyddoedd lawer yn ôl. Mell gen i ti gael deni, ale bach. Dim ond 8 oed o'n i, ond fi'n meddwl am y mam yn had yn gadael i'r hieni a'i teulu yn y gogledd. Wel, bydde rhywbeth fel hyn, le o'n nhw'n gallu gweld i gilydd wedi bod werth y byd iddyn nhw, bydde fe. Pan ti'n meddwl am y cyfnod yna, hynny yw, yn ti, y ddwy nain oedd gyda fi, er enghraifft, oedd dim ffôn yn y tŷ gyda'r un o'n nhw. Felly, oedd ddim mor anodd â hynny, dy fe? Felly, bydde rhywbeth fel hyn wedi gwneud i symudiad nhw o'r gogledd i'r de, dipyn fwy cyfforddus pan ti'n meddwl am y beth. Dipyn haws. Bydde, fi'n gwybod. Mae technoleg wedi symud ymlaen yn y 10 mlynedd ddiwethaf. Fi'n meddwl ers bod fi'n coleg dros 10 mlynedd yn ôl fel mae pethau wedi symud ymlaen gyda'r ffonau a pethau. A dyw'r byd nawr ddim yn mynd i symud nôl i'r raddau o'r byd technolegol i ni yno nawr. Ni'n symud ymlaen yn gyflym a i ni gyd yn dysgu wrth i ni fynd ymlaen. Mae'n anodd cadw lan a byd technolegol wedi mynd. Hynny yw, y broblem yw mae gyda ti ddwy ochr i bob ceiniog. A mae yna rhywun siŵr o wneud rhyw ddefnydd drwg rhywun peth a gyda'r gwefannau cymdeithasol. Mae yna rhywun siŵr o abiwso nhw fel unig gweud. Ond eto mae yna ddefnydd da. Pe byddai pobl yn defnyddio nhw at defnydd adeiladol, mae nhw'n tu hwnt o ddefnyddiol. Ond mae rhaid i ni dderbyn bod yna elfennau na fydd ddim yn gwneud hynny felly. Ond na, mae'r technoleg sydd wedi datblygu. Fi'n credu bod y newidiadau dros y 10 mlynedd a 20 diwetha wedi bod yn fwy na dros falle'r 200 mlynedd cyn hynny. Dyna'r gwir, beth wedi symud. Falle bod ni wedi symud ar ei gyflym. Falle bod hwnna'n yn rhan o'n problem ni nawr. Mae'n lot o waith trafod ar hwnna.
Na beth yw, mae'n halach i feddwl, le fyddwn ni mewn 10 mlynedd i 20 mlynedd o nawr, a gyda'r rat i ni wedi symud yn yr 20 mlynedd cyn ni, nag yfe? Wy'n credu bod y cyfnod yma wedi dangos i ni bod ni eisiau ni arafu rhywfaint, ti'n gwybod? Mae eisiau ni arafu a pwyllo. Na beth yw na fi'n cytuno. Mae'r plant sy'n plant heddi, rhwng maen nhw wedi cael cyfnod anodd ar hyn o bryd o orfod cael ei addysg o gytre, maen nhw'n gyfarwydd iawn nawr o edrych ar iPads a edrych ar eu ffonau a pethau. Mae'r cydbwysedd wedi mynd nawr bod nhw gormod yn edrych ar sgrin a bod nhw ddim falle tu allan tyma bach a cymdeithasu a wneud pethau gwahanol tu allan. Wel, pan o'n i'n gadael yr ysgol, yn y coleg gyda 20 mlynedd yn ôl, o ddim sôn am gyfrifiadur yn tu neb. Na dim, sicr o ddim ffonau symudol na dim. Felly, dyw e ddim yn gyfnod mawr iawn, o gweud y gwir. Na beth yw e. So, symud mlaen o ran pawb yn aros yn y tŷ a pethau nawr, un o'r pethau, ydych chi mewn i ryw fath o rwtîn neu amserlen, mynd mas o wac rownd y pentre neu rhywbeth, neu mas o'r tŷ gyda Caroline? Neu ydych chi mynd ar wahân erbyn hyn, i chi? Na, ni yn mynd, mae wedi bod yn adeg anodd iawn yn pentre ni fan hyn, yn bod y feren dros y cyfnod dwethaf, wrth gwrs, i ni wedi cael marwolaethau, ac i ni wedi cael nifer fawr o 2 nifer yn y stryd ni fan hyn, lle mae'r Covid wedi taro. A ni'n cydym deimlo'n fawr gyda pob un o'n hyn, wrth gwrs, ni yn bersonol ag fel menter hefyd yn cydym deimlo gyda rhai sydd wedi dioddau, a mae gofyn bod yn gyfrifol. Ond ni yn mynd mas i gerdded, a rydyn held up ni draw am gybl seion fel arfer, a weithiau rownd y top yn mynd i cyrrig. Dwi wedi bod yn seiclo ar yr un daith weithiau fyd. Mae rai fi weid, pan nes i mas wethan ar ystod yn Nadolig, mi oedd un o'r tu hwnt ag yn y beic, a wedi dod gadw am wythnos ddwy, achos mi o'n i wedi prynu rhyw fenig ar y we, rhyw fenig, y wind stoppers i atal y gwynt, ond boes bach oedd y gwynt yn mynd trwyddyn nhw. A mae'n rhyfedd wedi bod yn cerdded, a mae'n rhyfedd faint o bobl sy'n mas yn cerdded. Byddai nifer ohono ni, fi'n siŵr ddim yn cerdded, ond i bai bod ni yn y cyfnod yma. Dyna'r eiron i'r peth falle. Ond mae'n nifer fawr i ni'n gweld yn cerdded. Ond mae'n braf, a mae'n gyfle a sgwrs ar draws y ffordd cadw pellter, ti'n gwybod, ag i weld pobl. A mae'n braf i weld nhw. Felly bod ni gyd yn cadw yn pellter a cadw yn ddiogel, ynddo fe? Ie, na, bendant, na beth yw e. A o'n i'n just mynd i on, fel rhywun sydd wedi gweithio yn y maes celfyddydau a pherfformio am flynyddau, mae rai bod chi'n teimlo dros i sefyllfa rai o'r bobl sydd yn y maes yna ar hyn o bryd, gyda'n anodd iawn ffindo gwaith a pherfformio ac ati. Ac yn mynd yn anodd iawn falle i bobl ifanc yn y maes sydd falle yn dechrau ar ei gyrfaoedd ar hyn o bryd. Wel, mae'r sefyllfa'n unbyd i'r proffesiwn yma. A mae'n siŵr bydd nifer o theatre yn methu ail-agor, fysyn ni'n meddwl. Mae cwmnïau llai yn teithio. Mae nhw'n trio defnyddio'r cyfryngau hefyd. Ond ti sôn am bobl ifanc, mae nai yn hunan cellan yn dechrau yrfa. Ar y cyfnod anodd mae oherwydd hynny methu cael gwaith, wrth gwrs. A mae'n siŵr bod yna nifer yr un peth o fe. Mae'n tu hwnt o anodd. Ond dwi'n credu falle hefyd bod gweld pethau, rai bethau megis chwaraeon a bethau'n digwydd yn rhoi halen ar y bryw falle. Mae nhw'n gweld pethau eraill yn mynd mlaen a pam dyw bobl ddim yn gallu dod i theatr eistedd o wahân. Mae yna ddadleuon dros ag yn erbyn, wrth gwrs. Nethon ni dros y Nadolig, brynu tocyn i wylio'r Christmas Carol o'r Old Vic yn Llundain, oedd ffrind i ni ynddo fe, ac oedd hynny yn brofiad digon difyr a gweud y gwir. Felly mae modd hefyd cyrraedd ond y drwg yw bod hi'n anodd i roi cynnyrchiad ymlaen oherwydd bod angen i'r actorion gadw pellter yn ogystal a cadw pellter wrth y gynulleidfa, ynddo fe. Felly mae'n anodd iawn am bell waith i roi ymlaen. Ond mae'n bosib, dwi'n yn gwybod, mae yna bosibiliadau, bosib denu cynulleidfa sydd fe ddim yn arfer mynd i'r theatr falle. Dwi'n yn gwybod, mae wedi digwydd yn sicr gyda fi, gyda'r myfyrdodau, wedi denu pobl i wrando sydd wedi twyllu capel ys blynyddau mawr. Mae'n ddiddorol, ti'n bod, a dwi'n sicr wedi dysgu ar ôl y cyfnod yma, bydd rhaid priodi'r hen a'r newydd. Dim yn ôl i'n hen ffyrdd. Mae'n y gynulleidfa newydd yna, a mae eisiau meithrin y cadw'r heini hefyd. Mae yna rhyw dda ym mhob drwg, dyna'r gwir yn fe. Ond o ran y byd y theatr yn sicr, a byd actio, mae'n tu hwnt o anodd.
Fel o'n i'n gweithio dros rai o'n nhw, mae'r rhai o'n nhw wedi bod yn cael ei anodd ac cyflogau nhw yn fach, mae chydig o waith o'n nhw'n gael beth bynnag, ond mae'r rhai sy'n cychwyn nawr mewn sefyllfa ddyrus iawn. A dwi'n yn gwybod faint o amser mae'n mynd i gymryd i bethau wella i gweud y gwir. Yr unig beth bydden ni'n falle meddwl sy'n galonogol iddyn nhw yw rhyw ddwrnod fe fyddwn ni'n ôl i raddau mewn byd le oeddwn ni'n byw. Dyw hwn ddim yn mynd i bara am byth, ond y broblem sy'n yw ar hyn o bryd, dyn ni ddim yn gwybod pryd mae e'n mynd i orffen, a does dim diwedd arno fe. A hefyd, problem arall wrth gwrs yw bod y theatr a'r celfyddydau'n dibynnu llawer ar nawdd. Wel, faint o gwmnïau sy'n mynd i fod mewn sefyllfa i gynnig nawdd. Wrth gwrs. Felly mae hwnna yn broblem ychwanegol, ynddo fe. Ond ti'n bod, mae'n rhaid trial gweld beth sy'n bosib. A fi'n credu bod rhaid i ni fel pobl, a fel pobl yn y gynulleidfa, werthfawrogi'r hyn maen nhw'n mynd trwyddo, a bod yn gefnogol iddyn nhw. A bydd pethau'n cychwyn yn ôl, ynddo fe? Bod yn gefnogol iddyn nhw. Wel, gobeithio, pan fyddwn ni'n ôl yn redeg fel o'n i cyn y cyfnod clo cyntaf yna, bydd bobl yn sylweddoli pa mor bwysig yw yn cymunedau ni, a pa mor bwysig yw ein neuaddau yn y pentre ac ati, ac yn penderfynu bod eisiau ni gefnogi y pethau bach yn y pentre, oherwydd heb reini, ni ddim yn rhoi y llwyfan i'r bobl i symud ymlaen yn y dyfodol. Mae wedi mynd y fyd materol iawn, a pethau materol sy'n cyfri, mae bobl wedi bod yn achwyn adeg y cloion, bod nhw'n ffili prynu hwn a ffili cael bethau materol, ond os eith bobl eistedd lawr a meddwl o ddifri ag edrych ar y cyfnod, nid dyna'r pethau sydd wedi bod yn bwysig. Nid dyna'r pethau ddylai fod yn bwysig i ni. Fel ti'n gweud, mae gwerthfawrogi cyfraniad, llefydd fel neuaddau, theatrau lleol, clybiau, chwaraeon lleol, pob math o bethau fel yna, eglwysi. Mae rhaid ni werthfawrogi beth sydd gyda ni, a falle bod eisiau ni symleiddio chydig ar yn bywyd cymleth, a pido canolbwyntio gymaint ar y materol. Na, dan cytuno gyda'n Gwyn. Wnaethoch chi gyffwrdd fyna'n gloi gyda'r byd chwaraeon, yn bersonol, wy'n eitha falch ar hyn o bryd bod chwaraeon proffesiynol ar y teledu ac ati, oherwydd mae'n rhoi'r peth adloniant i fi, a fi'n gwybod yn rhoi adloniant i bobl eraill fel efe ar hyn o bryd. Ond gyda rifau Covid-19 mor uchel ar hyn o bryd, a os na ddadle gallai chwaraeon proffesiynol bod i stop am gyfnod i lehau'r pwysau ar y gwasanaeth iechyd? Wel, dwi'n ddyn chwaraeon mawr iawn fel ydyn gwyddos ti. Ond rhaid cyfaddau bod yna le i ddadle y dylai ddod i stop. Enghraifft, dwi ddim yn gweld y byd taith y llewod i dde Affrica yn mynd mlaen, a mae'n amheuaeth am dwrnament y 6 gwlad erbyn hyn. Ac yn sicr, dwi ddim yn mynd i fod i gon saff i dorf am gasglu. Felly mae rai gofyn y cwestiwn, ti'n meddwl am y llewod yn efe, wel, gohirio yw'r penderfyniad call, byddwn ni'n meddwl. Yr hyn sy'n ynghael yw fod rhai pobl yn siarad y pe bein yn ddiwedd y byd. Oes bach, dim ond am 1 flwyddyn i ni'n siarad. Allwn ni gyd roi rhywbeth lan am 1 flwyddyn mwyn sicrhau bod pawb yn diogel. Mae lleihau'r pwysau ar y gwasanaeth iechyd yn holl bwysig. A dyma mae'r rhai ddim yn deall. Maen nhw'n gweud, nad yw clo ar rheolau yn fel llai ymlaen yn gwella pawb. Wel, nid dyna'r pwynt. Lleihau'r pwysau, fel bod y gwasanaeth iechyd yn gallu delio gyda'r sefyllfa ar nod. A fe ddaw y brechlyn mae gobeithio i wella'r cyflwr, ond mae'r rhaid i ni wneud yn rhan i sicrhau bod rheolaeth dyn ni ar y peth yn dyfa i roi cyfle'r brechlyn i wneud i waith. Felly pidwch a disgwyl i hyn i gyd wella'r sefyllfa yn syth, nid dyna yw'r bwriad. Na, a chybod ni'n gweld ar hyn o bryd y tîmoedd, mae pêl-droed proffesiynol yn cario ymlaen, mae rygbi rambarthol yn cario ymlaen ar hyn o bryd, ond mae'r tîmoedd ddim, mae rifau'n uchel, mae rifau'n codi, ni'n tynnu doctoried ac ati oddi wrth y gwasanaeth iechyd i ddelio gyda tîmoedd chwaraeon i sicrhau bod nhw'n gallu rhoi adloniant i ni, ond ar hyn o bryd, a na ddylai fod y beth i ni'n canolbwyntio arno? Wel, fi'n credu bod ni'n gweld nawr rhai o'r clybiau yn dioddau profion positif. A mae'n gemau yn ffordd cael ei canslo i gohirio ac yn y blaen. Mae yna, y ddoi brif chwaraeon wy'n dilyn yw'r rygbi a pêl-droed. A'r peth yw, mae yna gyffwrdd corfforol mawr yn y ddoi, neu'n wedi mewn rygbi, wrth gwrs, yn dyfe.
Felly, falle bod yn peril cwestiwn yn dyfa, bod ydy hwn yn ddiogel, ydy hw'n gall. Fi ddim yn gwybod, fel tithau wi falch, ond mae rhai fi gyfaddau. Nyn wedi gyda pel drod, felly, fwy na rygbi, wy'n gweld yn anodd gwylio gemau heb dorf ar y teledu. Wy'n gweld rhai o'r gemau yn ddiflas ofnadw, a pennau oherwydd bod y cynnwrf ddim yna. Fi ddim yn gwybod, ond... Wel, fi'n credu ni wedi weld gyda rygbi'r ambarthol dros y Nadolig, safon y gemau yn isiel i weid y lleia. Fi'n jyst yn meddwl efe, ond fi'n gwybod maen nhw wedi cael diffyg rygbi am 6 mis, cyfnod o 6 mis, ond maen nhw'n nôl nawr yn ware ers cwpl o wythnosau. A efe, bod y dorf ddim yna, a bod na ddim sŵn, a bod na ddim cynnwrf yn y stadiwm i helpu godi'r chwaraewyr. Mae'n anodd. Dwi'n eisiau dechrau mewn lawr ar hewl o'r safon o'r rygbi'r ambarthol. Ni wedi bod yn gwerchu lle gwir y wir, ond yn sicr, ni'n teimlo bod diffyg torf yn ffactor. Mae'n Elfyn. Elfyn arall sy'n yn gofidio i lle ond ddim ar damgent yw'r holl anafiadau. Mae hanner chwaraewyr ar goll oherwydd anafiadau. Hynny ar wahân i'r Covid. Felly fi'n credu bod hwnna'n rhywbeth sy'n eisiau edrych yno hefyd. Ond mae diffyg torf mewn gemau proffesiynol fel yna'n sicr yn tynnu'r awch. Yn ewedig gemau fel darbys lleol ac yn y blaen. Mae'n sicr yn tynnu'r awch bant i ryw raddau. Oedd hi'n ddiddorol pan oedd Man United o chwarae Man City a bod y chwaraewyr yn cyfarch i gilydd yn go gyfeillgar ar y diwedd bod yr hen roi cyn ddim yn licio hynny o gwbl. Bod e'n meddwl bod e byth wedi digwydd pan o'n i'n chwarae meddwl fe ac oedd wedi gwylltio fe braidd. Ond dwi'n meddwl a oedd hynny'n digwydd oherwydd bod rhain rhyw fath o ryddhad bod nhw wedi llwyddo i wario'r gêm dan yr amgylchiadau. Hynny yw, wy'n credu mae yna dydd nhw'n ni fel pobl ym mhob maes i chwilio am ateb one size fits all. Ym mhob maes. A diwedd ddim yn bosib. Mae amgylchiadau pobl yn wahanol, mae ardalodd yn wahanol, credoau yn wahanol. I ni'n wahanol yn y natur a mae eisiau parchu gwahaniaethau yna. Ni'n dieddol i feddwl, enghraifft, wi wedi sôn bod yma bod y myfyrdodau beth wedi gweithio i fi, i ni. Di hwnna ddim yn ei weid bydde fe'n gweithio i eglwys arall, falle? Dwi'n yn gwybod. Felly, mae'n rhaid i ni... O dwi'n credu mewn peth mwyaf yw bod rhaid ni fod am yneddgar. Drwg y cyfnod yma yw bod wedi dangos 2 ochr. Mae 2 ochr i bob cynog. Mae wedi dangos caredigrwydd ac ymdogaeth dda, ond mae hefyd wedi dangos lot o hunanoldeb. A diffyg parch at bobl. Mae'r ddau beth yn anffodus wedi cerdded ochr yn ochr. A dewch chi ni gael gobeithio mai am y gorau bydd pethau'n troi yn y flwyddyn hyn yn dweud. Ie, na, bendant. Fi'n gwybod, ni gyd yn gwybod mae'n anodd ar hyn o bryd, ond fel i weid, gobeithio yn symud mlaen bydd pobl yn gryndo ar y canllawiau, bydd y frechlyn yn cael ei rolio mas i ni mor gyntaf as sy'n bosib, a bod na ail hanner i'r flwyddyn tipyn bach yn well neu yn fwy positif i ni. Ac yn bydd pawb yn fusnesau ac yn blant o bethau ni wedi clywed yn ddiweddar yn cael chwarae teg. Bydd pawb yn cael chwarae teg ac i ni gefnogi'n gilydd. A wy'n credu hefyd ar ôl y cyfnod hyn bod cefnogi busnesau lleol yn bwysig. Bydd yr archfarchnadoedd yn iawn, sy'n eisiau chi lecso am rheini. Mae eisiau cefnogi busnesau lleol. Ie, na, bendant. Wel, diolch am y sgwrs bore yma, Gwyn. Ie. Cadwch yn saff. Fi'n siŵr, bod hi'n amser anodd ar hyn o bryd, fi'n siŵr fyddwn ni nôl yn weithredol fel o'n ni yn y fenter cyn bo hir. Byddwn gobeithio. Mae'r criw yn y fenter roedd teg i chi wedi cynnal bethau yna, chi wedi llwyddo i dynnu arian mewn i ni wedi ailgreu y caffi. Mae'n anffodus bod ni oherwydd y sefyllfa yn y pentre ddim wedi cael y defnydd llawn eto, ond fe fydd yna le arbennig yna i bobl pan fydd. Byddwn ni'n gallu ail ddechrau yn ddiogel, yn fes diogelwch pobl y cwm a Llanelli yn yma sy'n bwysig ar ddiwedd y dydd. O fe fydd pethau yn dod yn well. Ac hefyd, nôl i'r chwaraeon, achos mae gen y Sais dywediad yn dod every cloud has a silver lining. Mae'r ffaith bod Man United ar frig y gyngrair ar ddechrau'r flwyddyn fel hyn
yn gwneud un ddyn hapus iawn. Dwi'n yn gwybod faint barith mae hwnna'n mater all. A hefyd gweld y Swans yn ail yn y bencampwriaeth. Felly wy'n ddyn hapus ym myd y chwaraeon bod gyda ni broblemau dybryd. So Scarlett sy'n gallu sorto un mas to, byddwn ni'n hapus iawn. Ie, bydden. O'n i'n mynd i weid, Gwyn, y peth da am Facebook yw mae pobl yn gallu mynd nôl i weld yr hen bethau o'ch chi'n gweud cwpl o fisoedd yn ôl. A fi'n siŵr bod ambell i post Facebook da chi ddim yn gefnogol iawn o Solskjaer yn Man United. Fi'n siŵr os edrychau nôl, Gwyn, ambell un. Dwi ddim yn gwybod, dwi'n dal ddim yn siŵr ohono fe. Mae yna rai canlyniadau arbennig yn ambell i ganlyniad sydd wedi costi'n ddrud. Dwi eisiau meddwl, mae gyda fi ffrind coleg, ffrind sy'n mynnu, a mae e'n dal tocyn tymor yn ôl Llafford Ysblynyddau gath ei fagu yn Sidle Hume yn Manceinion. Mae e'n mynnu bod, dwi'n yn gwybod faint o dafod yn ei foch bod Ole yn athrylydd tactegol. Mae gyda fi ffrind arall o'r cymoedd sy'n meddwl bod e'n anobeithiol. Felly, wy'n rhyw am bod y gwir rhywle yn y canol. Rhywle yn y canol fel arfer. Mae yna adegau pan mae rhywun wedi amau fe'n fawr iawn. Dwi'n gobeithio, bydd e'n llwyddo. Dwi'n credu bod yna broblemau fwy dwfn na fe wedi bod. Mae yna rai uwch i bennau sydd ddim wedi caniatáu iddo fe, neu yr hyn bydd e'n fynd ymuno falle. A falle bod lot o broblem yn gorwedd fyny. Ond ni'n mynd i feisydd i ddyfrau dyfnio nawr, Aled. Na beth yw e. Na beth yw e. Ond na, diolch yn fawr am ymuno gyda ni, Gwyn. Cadwch yn saff, a gobeithio fyddwn ni'n gallu gweld ein gilydd wyneb wrth wyneb yn y dyfodol agos. Cyn bo hir, gobeithio. Ond yn dilyn canllawiau ac yn saff hefyd. Ie, a diolch i bawb yn y fynter am y gwaith caled i chi wneud. Dim problem yn gwybod. Diolch yn fawr. Wylwch chi'n bo hir, Gwyn.